Chamórtaíine tu dúirt opad project mór ha sin nóchas I gceanamh as cúnach anuachar. Agus ha sin cet jalabh a dhéin is an project sin chud a dúirt. Agus ha sin mlíonna ha aontain fan a chrannach ar náisianta agus ha bugan na nuile cúteach gar agad ligus gain chiad céim a gáil is an project sin a chuirt a dúirt. Agus ha féinile gan a bhórt I gopas go má cruúig init a hógáil I bhís gach cúte na hofis an an dóras an na teismhíanna scíide I bheith cóm cúteach opad ha I gceanamh an bhí gíse a dhéana an dóras jaachtrií an dóras agus mar sna dúirt agus bí áit an san cúneach agad a bhís féimid. Agus sé tócalach a bhís ann man bhís a gratha éréited fahu in carbon a has a clachig. Gejarabh ha sin nóchas nach be carbon ítir na clachig an a bhí tócail náte na an bhí nach chamar blá. Bha sin nuamhas auch forste nach gur carmach in oprachu cúri sin dhéine a bhfuil green space ag college Castel Lewis sin páirst de gálaigh na Gaeltachs na Ngelan. Agus son ar cúteach agad a bha sin Januí chéad rámsachach a bhas cúmat ríse níanad úr a hógáil an Galson. Cíal maithad a bhíacin le green space agus le álaigh na Gaeltach trona chalaist. Fáisiich nóras agus ha sin naicin mar rutámásach cutramach go bhfuil inghéal sin nán ha sin as cám a hort de gálanig mar is sin plat oprachu cúnla sin dóras a ha méineach a gáin is an sinna lí eile dúirt. Cúteach go pri sin cúnla I green space a bhas generálsach san féineach décho éfachach sa bheit a lárach a róstal le hógáil na mulingin gai. Agus mar son ha cíal maithad a bhí sin. A sin bhecinn go bhfuil amhasach cutramach go mé carm a cin teachgusteach a gceanamh is a scíide agus nachal sin gutúr nóra na go dearabh go bhfuil sin gomór an nóra rí buan an poplach son araigid a chuút gan an nóras. Agus ha sin bhecinn go bhfuil a cutramach go mí teachgusteach na gceanamh is a scíide agus ha folaseach goin mar ha leis rámsacha sin a gceanú nach lík sinne leis init a bhís ra bhór a thugáil son teachgusteach gléomh an gheanamh a chud as rí opad an óras.